Aduh, kekinian. Cangé mara urian ngayah mai Déwa Ratu demen ati, ya. Lah. Ngawin, ringin. Wayah. Iya nih, yang di Tabanan, Bayan. Ngan deh, nak jam 9, bu ngawit, nak jam 11, bu subuh udah segini. Dia ambil nyukunin. Ada yang liwat di pura dalam, nak banget, ingat ngebel. Nggih. Udah itu? Buat yang kamu telepon ke Payan, ya ampun, dikir. Kon ngebel. Ngomong kalau aneh ini semua munyi-munyi. Ini pipis lo kene dia. Jadi kengetekan kompor. Cek sing nyakitun kompore. Ih, kasih. Ampura nah, nya duka nih, ampura tiang kanuni, kéngkén munyi entut teh. Ini munyi biasa, jangan takutnya. Biasa, entut perut gitu. Sing, itu sih munyi entut. Kéngkén. Aduh. Dalam cerik ya. Iya. Menawa kita dan menawa siapa ya yang keki? Patut tidak? Iya. Ya, udah repot. Lanjut, lanjut, Bro. Boleh. Suksma ring Sakegong Sanggar BMB. BMB spesial harga mulai 25.000 rupiah. Ini luas. Suksma. Aduh, kekinian. Dija kainé. Hebat, suksma ring Sanggar Toko Maju Jaya. Bo keren tampilannya, belakangnya rolling door. Isi plafon jebol, oh, plang namanya tampil tuh. Tangar sih jauhnya. Tapi suksma, sebelum dia tuh, ngelisir dia sareng sami, yang puri. Niki pun. Tumben yang paling ngayah di jiwa niki latihan. Sekel gong di jangan PKB. Iki tiang pun pampat ngundang kejati ring Ida Betara. Pang polih galah ngaturang ayah suéca Ida Betara. Polih tiang malih galah ngaturang. Tapi mabakti wau tiang mabakti ring Ida Betara ring PAUD. Wah, kawan atap pementas pas. Pang, yang pang manusia aja, Bos. Bikin, bikin, Pak, bikin, Pak. Wah, lewat jalur belakang. Aroma sengir kamar mandi. Men karuan kamar mandi besi, ané ngencah ajak siu mangatus. Kuda campuran cah itu. Lewat siap, siap. Angin nak konsentrasi. Bupati luung. Anu mimpi penuh. Hei, hei, hei. Sebelah dan aku panglima kéné. Boleh bisi tulisan Bali di muka. Pura apa ini? Yang boten bu pinggir aku gedé di pura apa yang boleh PAUD. Ini melinggih ini di dalam hati. Tapi kita sudah di dalam hati, enak. Sareng sami niki luar biasa. Sangkalian suba iraga nyatuang Bali. Pang seken-seken iraga dadi nak Bali, tindih kén Bali, tindih kén seni, ajeg ring budaya. Né ané harus jaga. Napi mawinan kénten mangkin situasiné serba sukeh. Politik masuk, kepentingan masuk, soroh masuk, sagala pidan asikan nak dua ngori. Dia nyatuang soroh, soroh nika urusan tukang banten, kudang soroh perlu. Suud nyatuang warna, warna nika urusan tukang gambar, warna apa pasang. Suud nyatuang ras karena ras adalah urusan Toyota, Terios, mara Daihatsu. Maka raga niki nak mangkin niki belog ajumé kumat. Yén ajum gén luung misi belog itu repot. Maka di désa mangkin coba cingak. Mangkin raga di Bali penyakit nak Bali ané uning tiang dumun seken sigug sentimen iri ati telu nika ten ilang-ilang kan di jani. Warung 24 jam menyebar di Bali, hampir tiap désa ada 30 warung. Coba bayangkan pemuda ni ngereh punya pemuda. Bir mudah plus kacang 24 jam mabuk. Apa bin jaman jani masanti masal karaoke. Yén pidan seka santi majujuk tiap banjar jani seka karaoke. Maka liaké punah jani. Dijemur liak. Asal pesu nak gending ya. Nyak bin lagu jaman jani tu lagu-lagu sedih-sedih, sakit hati liaké ngereh. Misi salib di pengkolan. Gendingan jani sauk sangkol, yén ganti gendingan sauk sangkol di ngejak liaké. Perkosaan liaké. Mangkala kéweh nyatuang gumi Bali jani mangkala niki lah diraga sareng sami mumpung di niki rainan gedé dibi Banyu Pinara di Puan Saraswati pang spirit Saraswati puja Ida Betara laksana air yang mengalir sehingga ilmu pengetahuan bisa merasuk dalam setiap insan yang ada di Peliatan khususnya yang ada Peliatan. Nah nyatuang Saraswati, saras itu yéh, yéh yang mengalir ilmu pengetahuan makanya panak jani matakon Adi odalan Saraswati, koné Saraswati, kok bisa Sang Hyang Aji Saraswati, kok nggak Sang Hyang Ibu gitu Pak. Karena ilmu pengetahuan itu ceriéh, maka nak luh ini luar biasa. Karena dalam sastra Jawa kuno, luh artinya yéh, yéh itu artinya nak luh. Makanya asal pun nak luh puas, pasti meyéh. Yéh, pesu beluh, pesu yéh. Yéh artinya, makanya yéh uling di gunung, ngembak ke pasih, yéh uling di pasih, menéh pertemuan antara yéh gunung ajak yéh pasih, dadi luh gunung, luh pasih, makelo-kelo dadi luh-luhan, kesuwen-suwen, kebaos, luh-luhan. Di gumi luwih niki. Gumi ragané gumi ceriéh, makala saur wewidangan jagat Bali pasti mabates ben yéh, makala madan wewidangan, madan wewidangan, madasar men yéh, dangéné yéh, dauhné yéh, dajané pangkung, lonné pangkung, dangé tukad, dauhné tukad. Kéto pidan jani pangancan mael tanahé. Bates désa dadi perkara. Yang di perginan kéweh lima jani. Mungkin suasana politik kéweh. Kéné koné sing dadi, kéto sing dadi, kéné sing dadi, né sing dadi, terpaksa kéné kan. Wah, suka-suka ben, Pak, jangan begitu, Pak. Nggak boleh. Ini calon ini kena. Kéweh ben. Tapi raga harus tindih ring Peliatan. Napi mawinan? Yén iraga sampun madué wakil, ngiring dukung wakil iragané sareng sami, gumanti sida ajeg jagat Peliatan. Gumanti sida tegep jagat duéné, pang seni dan budaya tetep isih. Niki anak nyanyian. Mara kedini buat yang sanggra kén bos yang padahal ngigel di somoné Pak Sukra. Tuh begini kagak. Bos besar loh. Bos besar. Karena ragané orang yang keluarga paling disiplin, Pak Wayan Sukra nika alumni sekolah PGA, Pendidikan Guru Agama, disiplin, bukan randa. Kenapa boleh sampai sekarang disiplin? Karena memang mewarisi perarem-perarem yang ada. Warisannya tuh. Gangguan ini. Jek angel gumi saya mau berpikir meniki nak gumi seni, gumi ajeg, gumi rajeg, lén. Di margané nyidang majalan, sareng ngamprah di Guling, ring jam 7 ngalih di Guling, jam 8 kecarangé teka. Lah, Pak. 6 tali yang ngerebut. Céléng ngukud kanti céléngé, "Tolong, jangan bes-bes aku." Terus karuan loh. Apa ada pelais? Inilah ciri seni di Bali. Asal boy raga mayadnya, asal boy raga nangun yadnya, sahanané apa ja adep jeg pasti lais. Lais, itu artinya di Betara Sueca. Kayang dagang pelalian, lais, tapi astungkara niki menjadi satu contoh yang nyata. Tidak ada dagang mainan di dekat tempat upacara. Ini harus tetap dicontoh di seluruh masyarakat Bali. Contoh. Nyidang nih, si cari rumah yang ini di samping purané, oke, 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 oke. Memunyin kleneng mangkuné bebalap aja munyin ngongek-ngongekan. Mangku long, oke, oke, oke. Long speaker menék gitu, mangké ngaturang bakti, pemadake ada ngaba pistol, ada ngaba laser, gitu, gitu. Bin nas timpalné senter kepiah. Bin matan timpalné senter di kita ada. Selama di tiang ayah di keliling Bali di Peliatan betul-betul disiplin, niki yang harus kita contoh. Seluruh masyarakat Bali harus mencontoh lewat media YouTube yang berpesan. Menurut tiang panak-panak tiang mau gitu. Mémé memaksa ngajak panaké, "Ayo ke pura yuk." Nak cenik itu, nak cenik itu bermain tuh di PAUD, sing di pura. Paksa nih ke mémé. "Ayo ke pura, ayo ke pura." Tang, nak cenik itu jangan dipaksa, harus diberikan contoh. Jadi raga bakti, dah ajak ke panak bakti, raga bakti panaké bang. Pang contoh, suatu saat yang kalian jadi paksa nih. Mau baju ke apa namanya, kemeja, begitu misi saput songket, misi bungkung, misi keah lengkap, misi hilang bungkungnya, paling mémé. Pengumuman, sira sané menemukan bungkung, waliang jebos, nyén nepuk bes mas, adep luang. Banyak dagang, panaké paksa ke pura. Ayo ke pura. Enggak, enggak, enggak. Mbak, ke pura, ke pura. Nanti di mana sama Betara? Betara jadi dia mengopak di dalam hati. Ayo ke pura yuk. Udah tuh kalau boleh ini apa ya petang ya nih. Ayo ke pura. Enggak mau. Nanti tak bikin mainan di pura. Ada mainan bagus. Nyak, panaké cenik ya, Bang. Nyak. Ayo, ayo, Bu, ayo, Bu. Ke pura, di pura. Bu, itu, Bu. Ya, jangan, jangan. Nggak dikasih sama bapak, itu laser, rusak mata orang. Nah, lalu, shh, ya, beli, beli. Beli yang mesti minjem bin liwat, bin nepuk dagang. Ih, itu, Bu. Pistol tadi ya. Jangan, jangan, Pak, beli yang. Nomor dua. Tapi jangan ditembak temennya ya. Nak cenik, bang bungut gitu. Ya, itu jawabannya. Terus kawan asal buah aku aja perintah. Jangan ditembak temennya. Ya, nak limané sing ngoyong-ngoyong, kutak-katik, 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 celepang, pelor kain cecek itu. Timpalné ngoyong-ngoyong, tembak di muka, pah, gitu kan. Wah, ngeling, Bu. Ini mah, tuh, sablon apa? Jepang aja, pet, cai, borek, jangan ditembak, kan di barak, panah, ibu ngeling, warga sari lah kampanye di pura. Wah, Jek iraga, kéngkén panaké tembak. Timpalné tembak ke, Pak. Nyemak, gedé, Pak. Apa? Pistol. Jemak, mamak meliang. Nyai lengeh kali, Pak. Pistol beliang panaké. Sing nembak, coba martabak beliang mamak. Orang tua harus memberikan contoh yang benar kalau mendidik anak-anak dan generasi kita. Jangan kita memanjakan dengan hal-hal yang negatif. Niki yang contoh, Pak. Makanya makin niki yang contoh. Trepti. Tertib. Truk kan di sidang liwat kedua. Moyong udah bagian ternyata ngerocek dia. "Pak, ini truknya gimana?" "Itu saya ngantar liak loh." Masih bubuk katanya. Ning ngelah nyamuk, pang ada jak makanan di jerakon tompel. "Eh, ada, Pak?" Ring Sirong, napi wastané Pak Yan, pang liwat itu. Semara Madya, Sirong Semara Madya. Saking Banjar Toko Melipat. Bubuk enak apa orang tahu? Iya sih kok. Tidak kurang sih. Diantar istri kamu. Dong di Jawa ada cerita punya tatak buah buluan. Kreatif san. Céléng kamar menanya. Nah, ayam. Ayam goréngnya ayam, aduh. Terus, terus. Terus, terus. Nu gedé, ayu nu gedé. Bin, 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 terus. Harus dingeh saja hati ci to. Sing cang ngomong jani. Nyén di kalau ngoni jani. Masuk, masuk. Masuk. Monitor, monitor. Posisi di mana? Posisi di mana? Tolong dipantau. Di sini, di sini, di sini. Digulingin, Mak, ini belajar masalah. Ini Bapak supporter kan, monitor. Oh. Ini bodoh, ini bodoh. Anu ke, anu, oh. Ini sekarang itu anu jago tuh. Nah, blok-blok itu ada, kita malah ketahuan. Jago sekarang, nah, nah, nah. Ané masaut nih. Cang ngomong di hati, yo masaut. Segera tiang. Duh, kemudian. Ya, segera. Melingsir Puri. Melingsir Puri, rauh. Hebat. Melinggih di benen bermasyarakat dengan masyarakat, itulah yang luar biasa. Nah, itu nak melinggih, betul. Melinggih, kalau gawat, betul. Mau dia ngomong nih. Sing jero nanang den, sing jero di kursi nih, Kak. Cicing nak lumpuh tuh ya. Pernah dia sih lumpuh dong. Lumpuh. Ini ngomong, lakon jasa saya sih nang deh. Ah. Cang gua berpikir masih jadi juga. Iya. Di ujung penyakit ini sih. Iya, penyakit udah liu jadi. Loh, ini mau belanja mau di Indomaret, di ujung bang penyakit jak kasir. Iya, bener. Pak, ini belanjanya 24.000, Pak, bayar sekat. Ini, Pak, bayar. Tunggu setruknya ya, tunggu setruk. Oh, iya, Pak. Saya sehat, ya, kalau Pak, pesu, teman saya. Dijo di sekolah, di mana? Di SN. SN apa? Itu sekolah dasar, SN. SD, gitu, kan? Makanya ini luar biasa dawa tuh ngomong. Beda itu ngayah. Iya, ngayah dijo, coba deh. Nih di Pura Madya ini dijo, dan ada di tuh tahu nih deh, ngayah. Berajo deh, di parkir di tengah beguling dong. Empat. Guling. Dijo deh. Guling siap tuh. Guling siap ya? San mesen ya, jalan empat, mari guling. Siap, siap. Sudah. Siap. Betul ya, kaki. Kita gilir. Cing, guling. Lah. Lah, langsung. Mau ke lagi? Kan orang. Ya gitu, ah, Panji. Ini dah awak aja mau motor, ini aja aja matur. Mau bahasa alun di Cekoro, Cekoro, Cekoro. Liu Cekoro ke liu ini, nah, aku liu. Dah awak aja ngomong melajah. Sugra titiang ratu, nawek nyén cara tahu, titiang matur, ampura nyén titiang riin, nunas pangampura, kita matur. Sing mencucuk ini, ada ci tutut, ci nak sugih ini. Wah, ci bang. Ini ngelang barang. Telir tuh, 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 cukup bagus, tuh. Sing gitu. Coba. Ci sing bisa ci impersonate tentang cukup bagus. Lir. Tai, pau ni jauh ni wangkit. Luwung je kati kalau luwung pulas, tai. Mana apa yang gitu ni? Aku lir, tenang Sukro. Ya bisa, Ci. Jangan. Dan yén bos cangé pidan, bos cangé almarhum, ini enggak ya. Nyén, nyén. Pak Warjana almarhum. Oh? Ini, Pak. Basang mapin bilang. Dini kan bapak almarhum. Bapak Rano. Pidan tuh kengken ucap ada cak raung so niga. Iya. Ternyata mau buyut. Ini. Ada di empat itu nuhun itu. Boleh, Pak? Milu nutup. Iya. Mau berangkat. Dia rajin mungkin. Nah, kalau gawang baju ngomong nih. Nih, ini adalah Pura Madya. Kamu kan, anu makan, Banjar. Dini. Tengah. Ketonen pragat Banjar dini dah, ada Banjar Tengah. Banjar Tengah, tapi ke Sungkom aja mau kejang. Di madan di seluruh peliatan né. Peliatan. Makanya gawang bagi ngomong, pelajar bagi seni, dini ini nasi gawang gumi peliatan. Seni, legong ada ini. Oleh ada style ini. Kebiar dulu ada style peliatan. Binatang yang bisa menggambar ini. Apa? Pacet. Itu tukang bapang baru ini, ini Cokorde bagus di Dori, itu kan cing lemau. Apa? Buah-buahan. Apa dah? Apel. Cang berpikir motor brek lemong, dan ngiring itu. Cang berpikir mah yang nih mundur nih sing-sing nih. 1 menit ke bah lemong nih selidang nih. Iya. Ternyata yang lah batis tuh besi. Masa? Kenyang ini kan tubuh tunggal. Oh gitu? Oh. Hebat. Padahal ini macam-macam ini nah hebat-hebat ngap. Cangé mara urian ngayah mai Déwa Ratu demen ati. Lah. Apa ngawen nang? Ternyata. Oh, bayar. Demen sih biar lo bayar, ini bayar. Terus si main mana? Yang cara di warga Gianyar, juara di sini di pis main. Mobil ini tuh Cokorde. Cokorde pas gitu, tiap bilang di puri. Jangan. Pak Wiwah nih, Ragong, kayak itu. Cokorde sembilan kabupaten tuh. Tadi gitu. Cokorde main di. Beliau menguasai wilayah Bali itu macam-macam sih. Sulawesi Indonesia. Ini lah. Hah? Nah, lah dia tidak apa lah sih dia. Tapi ini dia Tabanan. Sing mana lagi? Ternyata ada hubung. Memang sih ada mau semeton orang itu. Ih, itu Betara di Raja Agung kan menunggal ya Betara juga. Terus itu? Menunggal wangun Raja Agung itu sini apa dan ngayung di Oh, dia anu lagi gede, gerok nih. Oh, kayu-kayu masih iso kan anu yang merajan ya. Menunggal itu. Kesing menunggal ada nih. Sisau. Mun waktu ngaé pemerajan di Penebel, maksudnya duk-duk di rumah, aduh, makanya duk itu di Penebel, mas semeton ya duk di duk ini. Ulih dijo cuman kali hubungan semeton Betara ulih dijo, bojok. Men duk nika, dia kan ngetunggilan, getep-getep, akhirnya di pondok. Duk nika ampun semeton. Dia kepo apa sih? Nah, kan ini nak kuat nih. Daerah Pelian ini kuat dengan yang panca pemayunan jagat. Apa tuh? Para puri, pura, purana, pura itu, makanya jadi satu kesatuan. Para. Para, para dina, para gaé, para salah-salah sangé, para, para juru, makejang nih. Ini nih. Nih, para, ada para. Ini yang murid kucit nih pesu nih. Ini si murid pesu. Nih, ini, ini, pesu. Ini si murid pesu. Itu sih cara, itu sih cara. Seru itu cukup bagus nih. Kawan sih, Pak. Jadi, Bu, beli syukur. Malu, malu. Apa? Nawang sini pilihan nih. Oh, mesti selamat datang. Hei, aja bos Satuan Siwan Sundaram. Nyaman. Nyaman apa, Bo? Satuan Siwan Sundaram. Kebenaran. Satuan. Siwan. Etika. Ijo mana? Mana? Madika. Etika, sopan santun. Buat jelas, ah. Apa? Apa cuman? Aduh, goreng. Lo sopan lah, macam. Sing sopan ngamah, sopan santun. Oh, santun supaya ada menunggu. Ini sih ngerti, nah. Satuan. Satyam Siwan. Apa satuan? Satuan Siwan Sundaram. Tadi kene. Tadi kene. Oh, kene, tadi kene, tadi liu. Satuan Siwan. Siwan. Siwan Sundaram. Nyento. Keindahan, kebenaran, kesucian. Kesucian. Satuan Siwan Sundaram. Kesucian. Kebenaran, kesucian, dan keindahan. Keindahan, mana belajar bagian ilmu? Bagian apa? Di etika, belajar kecil etika, tadi berzina, benar besuk ngigel, nggak malu. Lelek itu besuk. Ada sing lelek dengan besok ini, ya. Ini, sudah, udah, kayak gini, ya. Ini melekat, sisi. Apa? Sisi, sisi. Sisi, sisi apa? Situasi. Oh, kita mau kenal sama. Sing kéto bener ya. Maksudnya, apa bener nih? Maksudnya, pesu. Ada pesu lah kan jadi gampang. Saya sing ada mau cing ibu, sing ada. Enggak, ibu, cing ya. Sing wani, Bapak. Iya, mau sing ngomong Cina. Bali masih ngibok, ngibok. Bapak, bapak, bapak. Saya tidak ada mengeluhkan kamu. Jangan ngeluhkan saya. Saya muani tulen. Ya Allah, ngomong aja lengah tuh. Ngomong siapa sih? Siapa? Nak bocok. Siapa? Saya nggak mau. Hah? Siapa? Cek, cek. Hah, sing, cek. Cek apa ya, woi? Woi. Sing. Nyamuk. Ini jadi nyamuk. Menurut teori Darwin, nah, manusia berasal dari kera. Sing, kera, cek, kera, cek, sa. Oh iya, kalau kena berangkat, manusia berasal dari kera. Dan kera, kucit, bangkung adalah bagian dari satwa. Makanya antara kera. Sing ada satwa tuh, pambalang tanah, yang sugih tuh makan satwa. Wah, banjir motor. Eh, lah apa? Iya, kan. Lajin pada di ngomong. Mon. Mara itu cang ngomong, ini madan panca pemayunan jagat, ci itu bagian dari para gina. Ini tugas, ya. Nyatuan sesuatu dadi. Dadi. Ini ada para gina. Para gina. Ini para. Ini bukan para, ini puri, ini puri, angkal puri bukan adalah memberikan perintah petunjuk. Oh. Angkal zaman bidan ada nani madan wong Aryan sesuatu. Ini memang petunjuk. Nih. Dari puri, mara nunas ke griya memberikan dari madan sastrane. Nenek, sorry kalau ngomong itu. Iya. Ternyata di puri itu bukan memang petunjuk yang perawatan. Iya. Memang petunjuk ada langsung aja rujuk ke rumah sakit umum gitu. Puri dijo. Puri lah ada. Oh, gedé lah rumah sakit tuh. Gedenya. Gedé lah kamar di muka tuh, mara mencelep tuh kan mesti IGD. IGD. Instalasi darurat. Apa sih banci ngomong? Dok, ini nggak bisa. Nih, puri. Puri. Makanya sono puri mau timbal, ya pura. Pura. Makanya pura nih paling tengah. Oh, benar. Maka Tuhan nih paling tengah, oh. Ngalih dewa nih. Nih. Tuun ngalih dewi. Nih, tuun tuh. Makanya dewa nih. Iya, nih, ada nih. Ah, Purana. Purana. Purana ngomong sastra, ngomong ada madan sastra. Sastra. Makanya supaya mau ngomong sastra pasti sesuatu yang manis. Manis. Ada Aryan duwe pangkat, kanti bakaran madan Indonesia gara-gara apa? Karena masih jatuh cinta ya, karena duwe pangkat. Sing. Apa? Karena puisi nih. Padahal Kamandanu dot aja madan Indonesia. Tapi akhirnya Aryan duwe pangkat, ngantian Indonesia karena puisi nih begitu menyentuh. Sing. Lono jago. Gue sih sing awak. Iya. Kenapa sampai mesin? Ya aja, Aryan duwe pangkat. Kenapa? Mau surat lagi. Iya. Apa lu banyak-banyak itu menang surat? Dia apa hidup di zaman now ya? Di sini. Padahal ini Purana. Purana. Purana saudara ada Puru itu. Puru itu. Ini ngomongin di badan Pandito, Pinandito, ini pun dasar. Angkal nama tetangan udah ini ngawin. Oh. Dak, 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 dak. Oh. Semal kasih melinggih ini. Ini aja canggih gel ini. Ini dia cang lagi. Dapat gendam apa baju dia cara nake aja udah melinggih gitu. Nah, oh, dia apa? Baca pemayu jangan. Mana jadi belajar bersama? Wah, tadi para bino belajar mesti susah nanti. Mana ya? Iya, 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 ngigel, eh. Coba, coba, sih. Mau? Nah, coba. Bo. Nah, iya. Iya, ngigel, eh. Nah. Nah, kalau ngigel? Coba. Kan bo orang aja bo. Nah, coba. Bo. Suksma. Ngigel. Yuk, beli, yuk, nyak. Ci cewek, ci. Ngigel. Nah, nah. Oke. Ngigel? Nah, coba. Kan bo orang aja bo. Nah. Wah. Jangan lagi. Nah, enggak. Enggak, enggak. Enggak. Iya. Bicara. Bicara kebang nih, boy. Oh, iya. Tenaga petani. Oh. Iya, dari sini. Nah. Wah, tatapan sopir. Ah, bah, bah, bah. Payu gedé. Apa artinya? Bahasa apa tuh? Kacang uju jeng cabe cabe ngecek ngecek ngecar ngecar buah. Munyi apa tuh? Anu mancing mancing mancing. Matur kusuma sama-sama. Apa kusuma? Ya. Suksema. Matur kusuma. Suksema. Matur kusuma. Suksema. Kusuma. Sing ngerti suksema. Kusuma. Suksema. Kusuma. SUK. SUK. Dibaca suk. Suk. SMA. SMA. Dibaca sema. Suksema. Masuk SMA. Kawan. Suksma. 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 Dia cuma ini mau, Bo. Lagian macam ini daerah kuliah kan ada di apa nih? Apa? Bahasa Inggris bisa sih, sih. Bisa. Orang jadi menang calon orang nih. Oke. Ladies and gentlemen, good night. Ladies and gentlemen, good night. Ladies and gentlemen, good night. Thank you very much for coming in this Peliatan village. This is a performance tonight, Calonarang. Calonarang University. Performance tonight. Nah, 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 nah. Yang penting, nah, nah, nah. Sinawang cang bahasa Inggris cang jis itu minimal. Wih, timbal udah. Terus. Ini, ini, ini. Yang belum kayak di restoran, look. Itu juga. Resepsionis bagian cook. Maksudnya? Ijo ada resepsionis bagian cook ya. Resepsionis depan, cook belakang. Jangan di muka ada resepsionis bagian cook. Mana dong? Wah, ini bahasa Inggris ada tamu lewat. Cook. Aduh, Mas, enggak. Eh, siapa, siapa bahasa Inggris? Oke, English, English is, oh, tonight is special performance. This is our performance tonight. Ya. Peliatan Village in Banjar Tengah. Apa? Banjar Tengah. Benar orang Banjar Tengah. Ya, terus? Banjar Middle. Middle Banjar. Middle Banjar and Peliatan and the looking. Looking apa? Peliatan. Mesti ngomong. Nah? English. Apa rasa? Bahasa Inggris. Nah, orang tentang lingkungan ini, tamu lingkungan balik. Tentang apa? Ini? Bu, sehingga udah mau ngomong. Dari mata musik. Oh, udah mau. Dia tiang orangnya keliar. Mana, mana? Yang matur ya itu bertaruh yang mungkin bawa ibu istirahat. Kalau biasa, jangan kena ke sakit kan, jangan matur ya bertaruh, jangan musuh sakit kan. Enggak. Bukan kali ya, oh, panco wali kerama di. Oh, liu itu udah rame ini macam. Jam 7 cang ajak ke rumah sakit. Wah, gitu? Ajak keluarga, ayo ke rumah sakit. Di Jemus kok, di Pedaman Pasek. Hah? Cang kan Pasek. Hah? Pasek Romi, cang. Pasek. Oh, Pedaman Pasek, jam 7 di rumah sakit. Jam setengah 5 berangkat, pecah, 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 pecah. Beliau. Nanti jam 9, cang ngantek, ini kalau nasi ngalih dewa, ngalih sakit, ngalih. Mau dari mana? Pedaman Pandai, mencelak. Udah semua. Tuh, Bos. Melengah di pasar-pasar, musuh dia ke Pandai. Itu, Bos. Itu cara Pandai sampai kan, kalau kita tahu kan pasar. Yang di bos kan itu lah, gitu kan. Nah, macet tadi. Ya. Jangan ini sepi di tiang kan ya? Masa? Pas hari ya? Wah, kan ada saya udah, jangan, jangan. Ini jalan lo di perduaan tuh. Iya, ya. Weh, ngomong perduaan banget. Ini jauh nih, jauh. Di jalan di jembatan. Ini New Kuning kan ini? Pempatan. Circle New Kuning? New Kuning. Ih, New Kuning di Pulau Dalam. Oh. Bengkol tuh. Masih patungnya. Patung. Tuh. Busan tuh gitu. Saya mau lihat sih, di yang sebelah. Yang sebelah. Dia nih, yang di Tabanan, Pak, yang ngambil nak jam 9, Bu, ngawit, nak jam 11, Bu, subuh udah segini. Dia ambil New Kuning, ada yang buat di Pulau Dalam, nak ingat, ingat ngebel. Nggih. Udah itu? Buat yang kamu telepon ke Pak Yan, yang pun dikir. Kon ngebel. Si. Maksud. Ci orang ngepel ke bayar sukra. Ci apa montor? Apa Yamaha, bocah? Kamu becik di sini. Tik, tik. Sing idang. Risik. Sama gandeng udah. Kan di motor kayaknya. Kan telepon bayar jangan dikit. Mana oke, nah, gandeng. Benar, di sini udah apa sih, Mai? Mahal. Sama apa? Ada beli Pasio. Oh, Pasio? Ada enam beli uang di belum. Ada semua? Pasio. Ada enam. Pasio, sing Pasio. Siji lah, udah. Muka, muka ada baru tuh. Anu, motor setipe, udah. Nih, motor apa? Motor setipe, apa? Sakit ini, lu sakit sih. Ya, motor baru, ya, mahal baru tuh. Udah, cewek-cewek dulu, motor setipe tuh. Filano. Oh, Filano ada. Satu setipe. Bosan lu. Tadi setipe tadi. Coba tadi ini. Lu ngomong. Ini. Hybrid tuh. Apa ini tadi ini? Hybrid tuh. Ngomong nih. Anjir, OCM. Mawar. Jalan Nyo Kuning. Jalan aspal. Oh, jalan aspal, jalan aspal. Nah, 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 lanjut, Bang. Kan udah ya, kan? Hah? Wong beli lot gula, kan? Hah? Srek, tembok. Lot gula kan tembok. Lot gula. Lot gula. Weh, di gula tangan gula, bis, bosen, srek. Oh, di pura sih ngomong. Di pura, pura, ya, mati. Mati, mati, mati. Mundur, kan? Ini ngomong. Ih, mungkin itu. Sudah kengken. Oh, di jalan itu. Srek, rambut srek, rambut. Cepat, Leni. Wih. Ini jalan bypass, ini jalan. Bypass, bypass. Cang apa main motor tuh di Tabanan langis ke sekitar ada sih setengah liter. Udah. Iya, gitu nih. Irit, nah, jangan cang motor cang di mana? Numpang. Ya, boleh. Oh, ya, Ci, motor Ci, cepet, cepet dari ini. Cepet dari ini. Pasti aja, masa cepet dari ini. Cepet dari ini, 3 bulan semuanya, cepet dari ini. Ini dari ini. Ya, lalu, kamu udah bayar 3 bulan, saya dari, cepet, cepet. Iya, banjir, Bu. Wah, bisa ngerti. Ci, sing ngerti. Kalau orang itu nak dagang ngigel jadi belian, dasar hidup dia. Panawan si dia etika. Kone ngomong estetika, etika, logika. Logika. Kajen mau nanya cek pada dedeng. Wah. Menurut besu mau beli tinta sesana. Ngomong sih, payu ngomong, ngomong. Wah, benar. Kayak besu nih, cuma itu. Ini serius, bukan. Engke orang. Kan tadi orang, hei, nggak boleh pel, nggak, jam besu. Mati nih. Ini orang mati. Cek, duk. Mati ngerti ya, Cek. Hidup ternyata. Oke. Nah, ngomong, ngomong sebenarnya. Iya, hah? Iya, itu dia lagi yang saya sehat. Bayu mau ngapa-ngapa, nah. Iya, ngapa-ngapa mau Bayu, kok gini lagi. Coba saya mau gini aja. Bayu mau ngapa-ngapa? Enggak, kalau ada yang mau banget. Karena di sini aku Bayu jadi Bayu mau ngapa-ngapa, pakai aja mau Bayu. Apa maksudnya mau dong? Apa gunanya mau Bayu? Mau Bayu kan ini Bayu. Apa Bayu? Mau Bayu apa Bangkes? Oh, berarti Bayu ada bayar. Bayar. Kemarin yang belanja main di MBM, si namanya Bayu pegawai itu. Nah, dia mau segala, dia cak ada uang kamu, yang mau si dong dia kamu main tes. Di biar apa dia yang woi? Apa? Apa lagi? Apa takon? Ya, apa dua Cina bona? Halo. Iya. Apa Cina bona? Cak takon. Nyet, Cina ada, banyak tengah, ini ada. Orang kia, ngomong sih biasa. Wah! Nyet, ada, Cina ada, banyak tengah. Nanya. Cak semua. Kadang-kadang sih. Nanya. Cina mana jelek apa dia? Sulendro. Sing, sing, sing. Nah, Upet. Sing. Eh? Punya ada nih. Punya sembarang. Iya. Sing apa? Jangan takut. Jangan takut, cak sing uli dini. Ya, aku tahu aja ada dia, aku kayak gini. Nah, itu aja orang takut ya. Cak umur tetangga, mau dia dia jauh dari dia. Udah agama apa omong sih? Ini maksudnya apa? Udah agama omong. Ini gaji agama ini. Nah, dia, pas kan cuma omong sebagai ruang kecil agama, omong, jalan, ah. Ini nanya agama. Agama aja, ngaji lo cinta. Apa namanya kamu? Tuh, apa namanya? Ah, kamu, dia tidak, kamu, dia pegangan. Iya. Tidak. Gak mau. Gam. Gam gak mau. Sesuatu. Hah? Pergi. Sesuatu yang tidak pergi atau langgeng disebut dengan agama. Tuntunan hidup masyarakat dan tuntunan hidup manusia disebut dengan agama. Makanya di Bali dadi gama. Gama ya? Gama itu gigisian. Makanya lén agama di India ngajak agama di Bali. Apa bedanya? Di India ada sastra Weda. Sastra Weda. Di Bali ada né madan Purana dan Itihasa. Dia minta Wisesa Weda Acintya. Acintya artinya? Tak terpikirkan. Ya, di Bali? Nyidang ngaé acintya berarti orang Bali memikirkan yang tidak terpikirkan sama sekali. Hebat nak Bali tuh. Adarma. Adarma. A. A. Tidak. Tidak. Dharma. Kebaikan. Tidak baik. Amerta. Amerta. A artinya tidak, merta artinya mrtyu, kematian, tidak mati, abadi. Tapi di Bali ada bisa merta dari. Nah. Nah, coba pikir tuh. Merta itu apa? Menyambung ya, diwi itu biasanya. Diwi sana. Iya. Beli merta namanya. Pikir ya, mana? Mata curang sia kamu, kekian tuh rasa, serat kaduang dia. Makanya jadi. Lu lagu doang, dah, kamu doang ini. Atau jalur lagu jadi hidup pada badan di Bali ini kayak bangsa ritual ini kan jalan, tapi saya tahu apa maknanya. Oh, gitu. Kadang liu lagu jalan, atau jalan jadi hidup. Mangan. Ibi apa ada ibi? Ibi Saraswati. Ini orang Saraswati. Buan, buan, buan. Buan. Lek, lek, lek. Adi ibi Saraswati keleneran cen baca ci. Kan, kan 2004, kan tadi. Ibi itu Banyu Binaro. Banyu Binaro. Angkala to andane di mana? Ritus Saraswati. Angkala ngawet di mana? Pada gejang gila 15 tali. 15 tali. Angkala dan 15 tali. 15 tali. 15 tali lepas. Tali ikatan. Ikatan. Karena di mana itu dalam batu gunung nganter di mana ibu nih. Oh, ibu si tahu, ya si tahu. Oh, kalau ibu. Nah, nah, ibu si tahu. Iya, si tahu. Dia si tahu kalau dia lanang. Lanang. Angkala itu butuhnya ada di mana buku. Buku, Watu Gunung. Watu Gunung angkala duka Ida Betara Wisnu. Séda angkala Ida Betara Watu Gunung. Ditu ada séda angkala adané, ané bin mani itu ada di mana? Apa hari Minggu dah adané runtuh Watu Gunung. Angkala sing jebak jagat Bali kena sebal. Ungkal sanggah sing dadi. Kau, bin mani né duka Ida Betara Wisnu, bin kentang, bagian milah. Oh, ulung ada seni madan. Ditu di madan tintin candung. Adané di hari Senin tu candung watang. Bin kentang milah adané paét-paétan di hari Selasa. Bin apa ke daerah Sulang? Iya. Kremasi ya. Sini, sini. Paét. Paét, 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 itu Begawan Buda. Ditu ampun pada mengo urip pun begitu. Kalau di hari Rebo adané Buda urip. Boleh kita panggil kita Begawan Wraspati. Ajak ke toko kue itu di daerah Mawang, ada Sumur Urip. Bahan kue Sumur Urip. Dia kan berbagai bahan kue. Oh, Buda Urip, ada Buda Urip. Di Wraspati ya. Itu, ada itu, ada urip ke bekas. Urip ke bekas. Hidup seumur hidup, ada hidup, hidup. Ada, ada penetegan. Penetegan. Itu dah penetegan. Oh, dari hari Jumat ada barang Begawan Sukra. Sukra. Itu pengeredanan. Oh, pengeredana. Ah, pengeredana itu malah bin mani nunas nugraha di Saraswati. Bin mani ini madan? Malah, dan bin mani hari Minggu ada Banyu Pinaro. Banyu. Air. Pinaro. Pinaro. Banyu pinaweruh. Maksudnya apa? Banyu pinaka kaweruhan, dari air itulah menyebar sebuah kehidupan. Makanya seluruh organ tubuh manusia 80% terdiri dari air. Oh. Makanya gitu, raga Bali harus tawang ritus. Ritus, ya. Jalan, kadang nak mau jalan kalau tidak dipahami. Nak Bali tuh hebat. Oke. Oke. Nak Bali hebat tuh beli musim teori ini. Hah? Yang penting yang jalan apa ané gaé pidan, makanya konsep di Bali nami lan ngawedi apa ané ketamiang tuh wediang. Makanya jangan takon pelinggih juga sekarang. Oh, pelinggih biasa, po. Linggih. Oh, linggih. Lo aksarané apa lagi? Lo aksarané. Po. Pelinggih, pelinggih. Dugul ini, dugul ini aksarané. Du, de, u, lu, gu, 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 gu. Wah, aksarané. Mencari ciri aksarané. Pelinggih itu aksarané adalah nang istri-istri liur ibu-ibu orang, sai orang ngejin jun tanek, coba aksara. Ada itu, ada péré, ada coblong, ada di mana cara kan. Ada di mana candra, ada di mana windu, ada di mana nadau. Tuh aksara pelinggih. Yén di awak cén aksarané? Di jauh. Di bawah. Oh, yang bawahnya apa? Di basang. Di bong, di basang, di sisik. Apa? Ya di bawahnya apa? Ang. Oh, ini ang. Makanya sing manggil ang. Oh, ang. Apa itu? Ini betén aksara. Ini apa nih? Ah. Ah. Oh, ini ah. Asal panas ini pasti melekah nih dari ang. Ah. Asal bepraga dia ini petengnya. Ah. Ini ah. Ah. Ini orang yang masak. Ini pinaka waduk. Oh, ini pembakaran ini. Ini pembakaran proses pemutaran yang madan kundalini. Hah? Makanya ini nak masak, masak. Masak? Kok? Oh, kok, kok. Makanya gabung aksara angkuk ah. Kok tuh jasa percaya? Ya, ya, ahnya. Si kok tuh jasa percaya. Padahal gitu. Satu kalau ngatur jangan di jauh sarannya. Ini yang ngatur jangan di jauh saran doang. Ada ketika nak proses ngejang tuh, bu aksara ngejang ci jangan, celak ci dupo, ang majalan. Suara sirah ci bandita, ong majalan. Ayah ci jadi ini madan ma, ada madan Brahma, Wisnu, Iswara. Ada madan api, ada madan ye, ada madan angin. Ada ini nama sesapa? Oh, gitu. Berarti gedé sana aksara di Pura Dalem, Jo. Iya. Gua napi gedé di pemadam itu. Eh, cicing juga. Ke Pura Dalem ke puun. Napi gedé. Ah, kok madamnya iya. Aduh, banget, Ben. Apa banget? Aja. Kalau gitu, gitu, nah, aksara, nah, bidang gitu, lingsir. Tenget yang ngejang aksara, kéwala raga jadi bes ngebin-ngebin. Karena nak tua pidan nawang. Ayu wéda tan sidi, palani keputusan Sang Hyang Aji Sarwati dong orang-orang sing sidi, makanya pidan cukup melaksanakan dong genep takonan. Bukan orang belum, tapi ngaé Bali itu tenget. Yang jadi semakin dibuka tentang sastra Bali, mungkin takonan aja. Kemudian mesti kéné, sadi kéné, kemudian mesti kéné, sadi kéto. Nah, tua pidan anu kéto, tanema pang nyak memula anu kéto, pang nyak mentik ke kéto. Nah, kalau ada mula istilah mula. Mula kéto. Nah, kalau jadi ci ijo ci ada. Di Kediri. Di Kediri, ci sing nawang. Bumi benyah. Wéh, ci sing nawang. Nah, cenik-cenik makejang yang ini ci nawang. Hah? Umur 3 bulan, sing ada nah. Nyén kata maling pada orang kita. Ini besi benar, Bang. Ini tadi ini. Jadi, man tugas oleh jero bendesa, raga ini mau mesti selah. Hah? Mungkin bumi, kéngkén bumi. Iya, mau itu, mau jalan. Hah? Ngebang tapang. Nyodor kena batur. Sing dadi sira kuwi. Lan pejalané kukuh, nyén sira kelundun titiang. Nyaru-nyaru. Jika mara pangling ngenderang sing atiné. Ada murid SD. Murid SD. Si medasi. Wah, dewa. Yén kéné pakaiané do si ngomong pepolos. Nggih. Sini. Kita baos ring Ingsun ada tanya lawan kita. Yén kita ci ngomong pedang pas mau kita yang hilang gitu. Ingat. Ada yang ada ngomong. Eh, ini Pak. Iya. Iya, wah. Sing sah bisa beli. Iya, ya, lo. Cén pakai mamunyi, pakai kebrek yang mamunyi. Pakai apa? Lo. Sing ngomong gitu. Sini cocok deh gitu. Oke, gitu. Sing banyak mau. Dia mani sakit ngajak bubuh jak dulu. Dedor sesepen. Bubuh aja pang isi-isi gitu. Maksudnya kan ini oleh tiang. Ini dija nyiman baju, gedean baju di lengan. Sang ini baru beli. Baru. Nih lu. Ye. Bé, nang nakon ini. Nih ajak mulih jumahnya malah bersih dari siang. Terus sampah kau gini. Mulih, Pak, mulih, Pak, karena dari siang, Pak. Kéweh sing jalan. Jero? Apa-apa jero? Nih, oh ya, kalau aneh ini semua munyi-munyi. Lihat nih yang baca Quran. Apa aja sing apa? Lo, nyakan lo, kira beli pipis lo, kira dia. Jadi tengah-tengah kompor. Cek sing nyakin kompore. Ih, kasih. Wah, orang aman. Iya. Tadi gitu. Gula sih, no. Bumi ini sedang berdagang ini udah, wah, lolo, ajak jago. Bintang-bintang ini. Itu, nek tiang, nek apa tiang, nek tiang ini ada apa? Iya. Nih, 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 dia mau ngomong, dia mau ngomong. Nih, nih, Bang, yang ngomong, Bang. Uling pidan ada aqua misi jaja kéné. Terus ya, terus ya. Terus ya. Dadi kuda besik. Wow, jangan belanja motor ini kok. Sida nang matakon melebihi skenario. Iya, iya, paling apa ya maksud kamu? Ini takon aja, takon beli aja. Nyén adan luh, eh? Ya. Ah. Nyén kita beli aja. Sing tadi kenalan, boleh kenalan? Swastiastu. Jero Mangku. Ini Jero Mangku ini. Jero Mangku, katanya. Yo, pulang kita. Buang cek layu dah. Mangku, beres, beres, beres. Masih beres itu. Wah, sudah waktu. Swastiastu, Jero Mangku juga. Iya. Ini kan bon. Bukan bébék goreng. Wah, bébék goreng kalau ngomongnya bisa apa? Berapa? Bang, pokoknya ini Bang, ini. Ya, oke, Bang, ngomong. Canda tinggal bunyi nih. Ini. Ampura nah, ini duka nih, ampura tiang kanuni, kéngkén munyi entut teh. Ini munyi biasa, jangan takonnya. Biasa, udah perut gitu. Itu sih munyi entut. Iya. Aduh. Sing, ya kurang aja cuma gede-gede sama ibu-ibu di sini. Iya. Yang dia mau ngedot lem. Gitu. Yang dia ngedot lem kok. Iya. Napi nika? Dia munyi, dia munyi, depan dia apa? Sekarang di depannya. Ini cari ini ngoyong, cari aku. Kenapa ya terus ini? Cindu cari aku. Tahu anjing kenapa penari ini terus kene lima? Kenapa? Karena ya lebar, kene. Kan ada sang munyi entut ini, cuma. Dia ngomong, dia ngomong. Kula ada apa? Niki yang ada jaco, niki toya wénten, jaco wénten. Nah, ini apa namanya? Jago aja. Ini apa ada nih? Nah, nih. Ini apa nih? Ini apa? Nyidang beli nebak, nyidang beli nebak, mana Jo? Nah, gawat. Wéh, wéh. Eh, niki napi niki? Niki ada piaran rahasia. Apa? Rahasia. Oh, masih beli guling, oh. Beli guling apa nih? Beli guling apa? Rahasia. Rahasia nih. Ini jelas dia mati nama tiang bang ya. Wow. Mas, mas. Itu mesti suruh bojong sama arah. Jangan lu, eh saja, lu pada jangan jajo. Bapak, aku sedih banget. Jajo juga tahu apa? Aku ada sudah ada. Iya, iya. Aku sih gede deh. Oke. Iya, iya, iya. Eh, iya, mau dagang tuh pada orang ada beli, pada orang mau beli. Ané to, ané to. Ya, ya, wéh, ya, ya, kayak pedagang nih, pedagang. Nah, apa dia sebenarnya? Ini apa? Ini apa cincin ini? Aduh, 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 aduh. Ini, wéh. Sira madué asu niki. Nah, eh, itu nang ulah, eh. Ulah, Bang, Bang, Bang. Bang, Bang, liwat, Bang, liwat. Eh, sekan, sekan nasi, sekan. Bang. Ini. Apa nih? Silakan. Nih, nih. Oh, kang Lina langsung yang sini. Agak Lina cari. Sekarang lu, sekarang lu. Beda. Curiga apa? Aku ada kamu. Ijo. Ijo. Ini, ini, ini. Jangan aja, anak malu. Ini itu. Eh, mula sebelum dia, izin dia niko ningalan, tapi niko. Bang, dia ningalan. Eh, Bang, Bang. Mencurigakan, eh. Ya, orang pedagang sekali boleh aja nih. Ini. Support nih, buat nih. Nah, nah, nah. Nah, aku ya, alih. Bang, nih, nih, jadi Bang. Nih, jadi Bang. Bang, boleh. Bang, sih. Ayo, kita, Bang. Bang, dia boleh. Coba dia. Ah, saya pokoknya aku ya orang. Bang, Bang. Bang. Iya, betul. Apa nih, apa, Bang? Ini apa? Apa? Eh, Bang. Apa? Apa? Ini apa? Eh. Eh, apa nih? Oh, iya. Ini jenik, eh. Sing mungkin, mone awak ni jenik ni, kemudian ni musuh aku ni, weh, anu ni. Tidak ni, man, kira. Eh, lari. Lah, ngapi ke dalam, jangan cering, ya. Ya. Eh, sing buka, nah. Nah, ayo, nah, ayo. Cang sing demen ngebuk anak, sing demen ngebuk mémén. Oh, aku arep patut tanya lawan. Tidak, tidak. Apa? Nanti beli sukro. Oke, oke. Hei. Enggak. Lu nabi biasanya yang bayi itu di inkubator tuh jadi sok asli. Aduh. Sini pasti penculikan anak ini. Iya, iya, panak orang canggih dulunya. Ajin berat kenyang sih. Karena kenyang tuh berat tadi. Ulun natra naleleh dia anggur susah. Pinaka sisian ira nyi sini. Kan kita awak sisian. Sisian ini ke. Menawa kita dan menawa siapa ya yang keki? Patut tidak? Iki mengaran orang tadi. Oh, aku mengaran Kriana Patih Sadelwet. Aku mantan oleh sira Rakriana knalpot bocor. Itulah caranya. Yang sebenarnya. Eh, sepiye? Dah gaya ni Nina wak jenik, pelikas cara ni cukup. Eh. Dia sedang puber, dia sedang puber itu kode. Bukan guling anak, tuh ngambil sekarang, sekarang ngambil sekarang. Apa boleh main apa? Itu boleh. Sing kuat oleh apa? Boleh. Eh, kaki rasa ngurus awak ini sih berkurang. Nah, yang ngurus bumi. Eh, senu ada banyak ini, tidak sini ngurus bumi ini, yo. Do awak-awak banyak. Senu ini karpet mau kebat, do nyai terus lewat. Eh, kayaknya kena dia. Orang ajak gurun, kepala sekolah. Orang, orang. Pas yang percuma. Ayo, kita mau ke sini. Ayo, kita jangan sekolah. Jangan. Apa? Apa? Apa bilangnya, Wo? Hah? Ya udah, ya bunga. Udah, laksana kita rahayu, lu bakal jago nih. Ya udah, apa nih? Ayo, ada sini. Di jalan. Mangké dini kita mau rumah sira sejak yang mundur. Nah, apa yang udah ada yang pecah udah siapa? Ya, mula ini apa? Udah lagi apa? Lagi apa ini? Mangké penguala sinur ngiring ayo mata lawan si. Orang, orang, kawan, ya. Tadi orang bukan. Orang Ibu Sakti, Sakti. Nomor satu. Satu, cengeng. Oh, orang yang urun, ya. Oh. Nah, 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 nah. Jeneng ke jegég, bidas ni jelék. Itu ayam itu. Ini itu ni. Ini mana tuh? Anak situ. Anggrek susah kan? Jadi apa? Nih, jadi kéngkén. Ini caranya. Sang ngos. Ya, kalau ini udah sana nih. Bisa apa? Ah, nyebet saban sih. Sing, sing, ada. Bisa cang dulu. Oh, ci cocok apa lengas, apa? Udah, sing ratu ngurusan. Benar secara orang yang sing mula ada ngelarang rayu, yang dia ngaku. Nah, jadi di tengah pedang terus ada di tengah sok asih. Cang mau berpikir uli bumi nomor teguh, adi jaja, ayo aku sok asih. Benar. Eh, kan aku jadi takut. Jadi ini caranya, manut kali titah jero bendésa. Maman. Yén suba nepukin ada ané soléh-soléh, panggil ke kaki dalang. Wah. Dalang saja. Iya, ke dalang. Ini kaki dalang langsung pemagi ke. Oh, iya. Dalang. Oh, keluar. Iya. Nih, dulu kaki dalang melayani segala jenis pengruatan. Wayang dalang Sudamala. Sapu Leger. Sapu Leger, wayang peteng, wayang lemah, wayang das lemah, wayang das peteng. Swastiastu. Swastiastu. Ada orang di rumah nggak? Ini mau buang loh.